somewhere Lwara Naye akuti kubwera ndi maganizo awo makomenti awo anyway simufanta nthawi tiye tingomvetsera kuti kodi amene akuti chani. Anyway guys, thanks. Yes, good evening comrades. Mwaswera bwanji. Ife tili kumuzi taswera bwino. Comrades, people, you are talking, usi. Pepani. Pamene pali network, pamene tikuyankhula pano. Comrades, let me tell you one thing, Malawians. Zina zomwe mwina timalingalira kuti zitachitika, ifezo tikhoza kupanga bwino. Komanso, kumalawi kunaliyense ndi ufulu osintha dziko lathuli. Koma mulungu amapereka mosiyana, ena amapasa usogoleri pa nthawi yache nawonso. Panopa tikuona zambirimbiri anthu ukamba za Michael Usi, we compare Michael Usi ndi anthu ena, mwina we compare Usi ndi Kabambe, kapena we talk about Secretary General chipani cha UTEM Patricia Kariate. We talk about so many people. Koma chenicheni ko tufuna chani. We need a good leader in Malawi. So ndikaisa tsankhani imene ineyo pa ineyo ngati Samuel Lwara. When I saw this, the politics of Malawi, aliyense ali nthawi yake yopanga zabwino ndi kupanganso mabranda. Chimodzimodzi chakwera ana ndi nthawi yawo ndi achilima. Zomwe anapanga bwino ali limodzi ndi achilima. Pena atasemphana anapanganso zinthu zina zabwino kapena zoyipa kwa anthu ena. So let me talk about Michael Usi amene khangati he's at the center of political controversy. The thing is, what you have to know, Malawians, no one voted for Usi to be the vice president of this country. You must understand this. Usi to sit in voted if Malawi. We never voted Chilima and Usi. Kutakali bomb. Never. We voted Saulos Chilima. Malawi don't say Fetina voted Saulos Chilima. Therefore, whatever Usi is doing, Kaupanga claim do UTM is also ndezi zake zimene zozo. That is his own thinking, his own way of doing things. Angati amene anavotera Usi kukhala msogolera kapena vice president waziko. Usi is there because of amene tinavotera namwalira. Therefore, there's no way a situation imene anthu ambiri mukudana nayo ingakhala right on the ground. So munthu amene akhapo sitinavotera. It's just the same like Joyce Banda and Kumbo Kachali. Atakhala atamwera bingo. Tinasankha Joyce Banda and Kumbo Kachali kukhala vice president anasankha Joyce Banda Kumbo. We never voted for Kumbo Kachali. And because of that, Kumbo Kachali panopa even vice president wake. So kapena mkafanze vice president wa Chilima, kapena vice president wa Joyce Banda. Aye. Komanso president wa Joyce Banda simkafanze ndi president wa ndani wa Chakwera. Because Chakwera tinambika pampando with our votes. Joyce Banda anali president wa Ziko after the death or the demise of the president. Ndi mene constitution ya chama la hili. So mwina kuza chonchi Malawi. Munthu amene wamakhala pampando opanda vote yanu. Palibe chene mukagwirizane naye. Palibe. There's no way somebody was never. Even that's why sometimes I fail to understand Usi. Even Usi Kamasha, I'm the vice president of the Republic. Komaso, the president wa Chipani. Aye. Even in convention, UTM, Usi was not voted as the president of the party. Never. Even he was not even voted as the vice president of the party. Therefore, tiene content zola mala kodi munthu wongokhala pampa just the same. Bambo wako anali millionaire amwalira. Iwe ngutenga chuma chimenechi. Kauzipanga uhule uzimwa mowa. People just look at you. Uyu chuma chichama si. So Usi akupanga ndale za masiye. Ena kamera ndi udindo na mera Saulos Chilima. Panopa anamwalira. So because of that, tikama kamba za Usi tungotaya nthawi yatu. Even those people that might Vera Kantukule ndaifufuza nkhani yake. Vera Kantukule has never been UTM. And she never had any position in UTM. Koma ndi minister mboma. Therefore, they are different. Munthu amene tinga makambi, that's what we kwambiri za Saulos Chilima from Chitipa to Sanje, because Chilima was voted and about paper. Ndi nani? Ndi ndani uyu Lazarus Chakwera. That's why amarambi tukusokoza. Koma tikataya nthawi kumaona za Usi tungotaya zabe nawo nthawi. Let's UTM work with the people who are elected to their UTM convention. Nthawi Chilima wa moyo. Nthawi Chilima wasangidwa ukhala president wa Chipani. That's it. Awa Usi wangobwera mu mwasoka. Ndiye munthu akabwera mwasoka zokamba zake zimakhala zabwikabwika because he never shared us about his vision when he was before he became the vice president. Asana mwele Saulos Chilima. Sada tuzepo kampa campaign. He never campaigned Usi kuti akazola boma zapanga chani. So Malawians, comrades, let's not be wasting time with Usi and Amina Choka UTM. Let's not waste time. These people are not even voted for convention UTM.
Tamile Saushima Amaka president. He never took a part. He never had a position in the party. Kwa ngoli constitution ya uje, constitution ya UTM inamrolera kuti muntu akasangira graduate amakhala vice president wa chipani. That's it. But let's look at politics whereby people will vote them into power. Monga ine nimamnena Chagwera, Chagwera is useless leadership yake because he came to us. He campaigned. Kwa Malawi amatipangira campaign. Anapanga campaign. Kumatuza tikawamboma, tikapanga chakuti. And we voted him because of those lies he used to tell us. So when I blame Chakwera today, nikamapanga blame Chakwera, even blaming some other people, I mean, tina sanga pama vote, kama MPs, machan, because they came to us, they connived us, they campaigned. Kuti azatipanga azasinda zindu muziko muno. Pamene panopa in the real sense, they're not changing anything. That's why antamene tukwana. Koma usi otinga mtukwane. We never gave him a vote as Malawians. So why do we waste our time? When we're wasting time with us, that means we're not a serious nation. We're not serious people. Because serious people look at how did the Usi come there as a vice president. Di mali iloto achitika. That's why tukumarira kwambiri. Muntu amene tinamvota tosa mana 1 million votes plus. Kuphatikiza ndi Chakwera ananotina waboma. So today when we talk about Ausi, mungotaya nthawi. Kamene uchoka muite mopanda maudini. Don't waste your time. I like the way Kariati said. Kuti vela kantukule, he never put on Salambo paka msonkhano wa UTM. Kapena Salambo vama kaka UTM. Just like the Usi. These people are UTM musamavutike nawe. Amene simu na sanke convention here. Ango kapa maudindo chwa cha maliro. Kaina ukaka mina boma mu chwa cha maliro mweo. That's it. So the thing is, the issue of let's not waste our time, Malawians. So many Malawians that are in support of change in Malawi, transformation type of politics mina Malawi kufuna. Ausi wangu lichedwesa Ausi, asiye nazija. Koma vice president wao si wa mphamvu ngati vice president wa Ausi ulingati wa Khumbo Kachali. Usogoja wangu ndi basi. Wina akamwena kukhalapo. Ndi agenda yao umeona mnaziko analibe. Ausi alingati Kachali Khumbo Kachali. Akhumbo Kachali akakanda agenda yao mnaziko la Malawi. Bwezi panopa ndi chipani chachikulu kwa basi Malawi. So anthu ena kana votera pampando. Koma Khumbo just became a vice president. Kungo pesa akamati manna came from heaven ndiye maudindo amene achinausa kunyadira. Maudindo uchoka kumwamba kwa Mulungu ndi amene wao alibe ndi agenda ya yose kuti angasine muziko. Even kake na pa vice president pamene asiye ora kaya president wa UTM kubaka kamina asiyeni. He cannot help us. We never gave him a vote. UTM, you didn't vote for this man convention. Why do you waste your time? Amana zo stand high basi ndikusi. Kausa kumgenda miara musera zimgenda because no one voted for him. He just joined that. He just took that position because of Malilo. So munhu tenga zinthu zokufa kale ndi ukhala. What do you expect? Even muntu wake sikuenda so bwino ya. That's why yangu zinthu zabwekabweka. He's got no agenda to change this country. Azikapempha ndalama indi azikapempha ndalama na sikuti ndo wakhalapo wakutenga akudya ndalama zoti sana desilu ndalama Malawi chocha vote. So let's not waste time, comrades, about this Usi type of people. Kapena amina uchoka kuite mawawa. Leave them, they're useless. That's what I can say. We never gave them votes. Palibe papene wewe mtapila kwa electoral commission kuti kodi usali pati. Mwina kabeza constituency umene analuza. But many zili palopa the vice president was ziko. As I said, we never gave him a vote to be the vice president of this country. We never. It was just by virtue of the constitution ya bomb, the republic constitution. He's just another useless guy politically. Thank you, comrades, and good evening. Thank you.